D'Rosi sperrnzelt mit seim preißischen Fotzenspangler un geht e paar Mal fort mit eam. Awwer wie er's nachher e wing gacher opackt, kriegt's Bollen. Un sie schalten all zwo widder en Gang zruck. D'Kathi möcht im Gmorbl net allweg grad iwwern Lorenz schreiben un schreibt en Quiz aus, wer das am mehrern iwwer Lansing woaß. Den gwinnt awwer aa widder der Landrat un kimmt auf die Weis widderum es Gmorbl eini. Nachher bleckt's eam vor die Leit un er derwischt's dabei. Un sie muss für eam zu sein Festl en Witzmoaster Lucki einladn, damit das des widder ausbiern kann. Wie eam der awwer nachher probweis derbleckt, kriegt der Lorenz kaldi Fiaß un lott eam widder aus. Der Sarah sei Fetzengschäft geht allweg schlechter, weil die mehrern Leit eanere Gwanter als e Dreckeder widder retour schickend un nix zahlen. Drum möcht's aus dem ganzen Vertrag widder aussteigen. Un sei Onkel findt en Paragraphen, wie er des ganze Gschäft widder zruckschlagen kann. Der Gregor is allweg mehrer der Lorwet, un s Weih schickt eam zum Irrenarzt, un der sagt, dass er ganz auslassen un auf Kur gehn muss. Un drum möcht er nachher mit ihrer e Roas nach Neuseeland mache.